hari ini hamu inang sudah resmi menjadi istri dari menantu kami, Juri Haryanto Sianturi. Hamu sudah resmi menjadi keluarga Sianturi. Jadi, jika kamu berkenalan dengan seseorang atau orang tua yang kita tuakan, kamu harus wajib pertama menyatakan bahwa saya keluarga Sianturi. Jadi, supaya anakku bisa membawa diri di tengah-tengah keluarga Sianturi. Baik-baiklah kamu, Inang, ya. Khususnya kepada mertua. Mertuamu itu sama dengan mama, bapak sebagai orang tua. Bapak sama mama hanya berdoa. Kiranya keluarga yang kalian sudah nyatakan pada hari ini di tengah-tengah jemaat HKBP Teladan Tanjung Ledong ini, maka kami berharap kiranya keluarga kalian yang akan kalian jalani. Bapak harus nyatakan ini, banyak masalah, banyak permasalahan di dalam, di tengah-tengah keluarga. Jadi kamu yang harus siap, ya. Tugas hela kami Sianturi berbeda dengan tugas sipil lainnya, karena menantu kami adalah salah seorang militer. Jadi, kamu harus bisa bedakan nanti setelah berjalan keluarga kalian. Tetap yang satu Bapak harapkan atau Mama harapkan, tetap berharap, bersandar kepada Tuhan Yesus Kristus. Apa yang sudah kalian nyatakan tadi pagi, itu harus kalian nyatakan di dalam kehidupan, perjalanan kehidupan kalian. Kiranya Tuhan selalu menyertai, melindungi, memberkati keluarga kalian. Songon i nang helangku, Juri Haryanto Sianturi. Sadari on, Amang, resmi ma ho gabe hela di tonga-tonga ni keluarga besar Situmorang. Alani i, hamu pe, tongtong do hamu songon ajaran ni halak Batak manang adat ni halak Batak. Tongtong somba marhula-hula. Saya sudah nyatakan itu dalam hidup saya kepada hula-hula saya. Dan ini tidak boleh main-main. Marhula-hula itu ingkon totop tubu baenonmuna di parsaoranmuna dohot di perilakumuna di na mandalani pardalanan ni keluargamuna hamu. Tong do sarupa tangiangnami di hamu helanami, tongtong ma hamu diberkati parkarejoanmuna, diberkati Tuhan tongtong keluargamuna, asa boi hamu tetap menjadi keluarga yang bahagia dan harmonis selalu. Jadi molo tung pe adong angka na hurang lobi di tonga-tonga ni keluarga, denggan do olo sering hamu suami istri. Jadi tung songon on pe na boi hupasahat hami Di hita na pungu dison, anggiat ma Amanta Debata molo tong mamasumasu ulaonta on, tarlumobi ma mamasumasu boru dohot helanami di rumah tanggana. Tongtong ma didongani asi dohot holong ni roha ni Amanta Debata, ditumpahi asi holong ni roha Debata ma helangku suang songon i nang borungku. Dison pasahatonnami ma ulos hela. Anggiat ma jala rambu ni aha on, on ma manali. Manali tali silaturahmi di setiap keluargata. Jadi pasahatonnami ma ulos na hapal on, ulos siganjang rambu, dipasupasu Amanta Debata ma keluargamuna. Songon i. Anak pe ia mandiri, boru pe torop. Pinantikhon hundul tabu-tabu. Tusi ho mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Pasahat hami ulos hela, las ma rohamu. Sahat solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Pasahat hami ulos hela, sahat ma tu panggabean, sahat ma parhorasan. Baca nami. Gabe raja nami. Pasahat ulos hela ma hami. Baen. Godang na suman tusi. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru. Na mandar hela. Paradaton ni muna. Jadi di helangku Sianturi, dison naeng ma pasahaton nami mandar hela. On lambang mandar hela on, maksud dohot tujuanna asa tontu botohonmuna. Ndang holan hata-hata on, holan. Alai porlu makna. Apa arti daripada mandar hela? Mandar hela ini sama halnya menguatkan supaya setiap ada ulaon adat, molo marulaon lae Manaon, Sihari, hamu ma parlopes, molo di Jakarta parlopes. On do pakeonmuna, marlopes. Ate, amang da. Jadi on pe hupasahat ma mandar hela on, pake hamu ma di angka ulaon adat-adat ni halak Batak. Songon i ma. Musik. Horas, baik, parbue, parbue. Horas. Baik, parbue. I do. Amangboru Sianturi. Molo boi asa di manjalo, molo somba, baen hamu. Iba patuduhon kursi. Ate. Asa di